siap di itu tuh bahari tuh, iya, memang kayak itu. Itu tuh siap dikawinakan bahari. Iya, memang kayak itu. Jadi, tapi syarat ketentuannya ada berbeda ini yang bahari. Orang bahari itu kada mau mengawinakan tuh anak bebinian ini dengan ibaratnya sambatannya kalau lakiannya lebih anu tuh ini apa, berondong aja. Nah, kada ada istilah itu. Jadi orang bahari itu syaratnya itu lalakiannya itu harus lebih tua daripada anak biniannya ini. Oh, gitu. Jadi kelipatan dua dari misalnya kayak ini, misalnya kayak ini. Misalnya dulu minimalnya orang ini ada yang 5 tahun di atas, ada yang 6 tahun di atas. Nah, jadi misalnya anaknya ini umur 9 tahun. Jadi semakin anum itu harus semakin tua. Misalnya anaknya nah hanyar nang keluar darah 9 tahun. Jadi misalnya handak mengawinakan sekuitannya ini lawan lakian umur 20. Kayak itu orang bahari. Misalnya anak biniannya ini umur 15, berarti nah ini semakin turun 15. Berarti nya kawa umur biasanya umur 23, umur 25. Misalnya di masalahnya orang bahari itu kada ada umur kawin binian tuh di atas 20-nya. Oh. Orang bahari itu coba kamu tahu nih, rata-rata orang dulu tuh umurnya tuh di bawah 15. Ya kalau nanya, jadi ada kayak ini memang di dalam Al-Quran hadis kada ada sunnahnya kayak ini. Tapi memang bahari orang bahari Banjar itu memang ini sunnahnya itu ibaratnya adat yang menjadi hukum lah bahari, laki-lakinya tuh harus lebih tua daripada perempuan. Perempuannya. Makanya syaratnya ini tadi ini kan ada kan kita biaya jujuran segala macam. Kenapa jadi seperti itu? Itu tuh kada mungkin dipenuhi oleh yang seumuran. Itu tuh hanya bisa dipenuhi oleh yang lebih tua. Nah, ini ada perbandingannya lah kayak ini. Tapi aku mau betakon-takon memang kenapa jadi seperti itu polanya itu kan. Kalau mungkin kita kalau sekarang kan sudah zamannya kekinian kan. Jadi kan ada yang lakiannya lebih anum ya, itu kan apa masalahnya kan. Tapi kalau pola orang bahari itu kenapa gitu kan. Nah, yang pertama dari segi anu kan, orang dari segi kehidupan memang orang melapas anak tuh kada mau melapas anak dua anak kanakan yang main-main kan. Ya kalau kanakan plastik kan kayak kan ini kuitan, aku nanya melapas anak dua kanakan plastik. Plastik. Pikir ya kalau pastinya hendak yang kawa memang, makanya ada jujuran-jujuran tuh bahasanya apa? Jujuran itu kita menjujur bahasanya tuh, ini aku menghidupi anakku ya kan. Ikam kawa kada menghidupi anakku ini sebagaimana aku menghidupi, apa jaminannya? Misalnya kada kawa, berarti ya itu tuh yang kawa misalnya memang orang nang tatuha memang inya kawa, aku kawa menghidupi kayak pian nya. Nah, ini jaminannya. Nah, misalnya orang tadi ada batalian tadi kan. Nah, batalian. Batalian tuh misalnya kan orang apakah itu diterima si anak kah duit jaminannya itu atau kuitannya? Orang tuh, wah ini mungkin trennya cincin ya karena kayak kepa kan. Tapi dulu orang nunjuk duit. Oh. Misalnya jujurannya berapa? 10.000. Misalnya jujurannya 50 juta saja, 50 juta saja kan. Totalnya 50 juta. Berarti yang diunjuk sebagai duit petaliannya berapa? 2.000. Berapa persennya? Mungkin kisaran 10 persennya. Berarti 5 juta. 5 juta tuh kada boleh dipakai. Oh. Dan 5 juta tuh harus dipingkut oleh abahnya, bukan anaknya. Disimpan sampai bakawinan kena. Oh. Dan orang kada lawas. Misalnya ada kesepakatannya kayak ini, bahari itu orang ada kayak ini. Lewat 3 bulan kada jadi dan duit jadi ampun. Oh, jadi ampun nang si Nah, kayak itu. Jangan abahnya. Nah, iya, orang betantu. Oh, iya. Batalian tuh kada nang tanpa waktu kada. Bejangka. Bejangka. Ada ketentuan bahari orang ini hukum yang kadanya mungkin kodi siapa namanya? Waktu kodinya Haji Husin Kadri dulu. Orang batalian itu kada lebih pada 4 bulan. 4 bulan. Lewat 4 bulan batal. Oh, oke. Bahari lewat 4 bulan batal. Itu sawat dianukan di Kerajaan Banjar sistemnya itu. Karena apa? Karena kawasan. Itu 4 bulan dulu. Wah, ini kada ada lagi kan, karena kan sistem itu lagi. Jadi selawas aja misalnya sudah jenuh atau apa ya, sebenarnya batal kayak apa kan. Tapi dulu memang sakralisasinya itu dijaga orang. Nah, itu sistem batalian tadi. Misalnya 50 juta ya kan. Iya. Apa 10.000 aja, 10.000 itu bahari. Misalnya 50 juta. 50 juta kan, 50 juta. Berarti 10% dari 50 juta berapa? 5 juta. Berarti waktu bedatang itu kita maunjuk 5 juta lawan abahnya dan duitnya itu disimpan oleh abahnya. Oh, iya, banyak lah. Jadi apakah ada keharusan memakai yang kayak apa-apa? Kadada. Karena apa? Karena ini budaya orang bahari lah. Karena anak orang bahari itu kada keluar terlalu banyak, tidak banyak keluar. Oh iya iya. Nah, itu di rumah. Jadi abahnya ini mengikut 5 juta ini bila ada orang berdatang selain ini, ini aku masih misalnya bahasa misalnya 4 bulan gitu lah. Aku nih hanya sebulan tadi misalnya si anu, misalnya kayak si siapa, si coba aku ambil contoh si Pajar, Pajar. Si Pajar, kayak Pajar, Pajar. Gina, Gina. Ya, Pajar orang berdatang udah Gina kan. Ujar abah misalnya ada pulang yang berdatang nih saha. Ujar saha nih yang datang. Ujar kuitannya Gina tadi. Bulan tadi kuitannya Pajar sudah datang. Nah. Masih memingkut duitnya. Berarti sahanya kada kawa. Nah. Tapi misalnya nih lewat 4 bulan, misalnya kita pakai sistem tahun itulah zaman kodi itulah, 4 bulan. Limbah itu Pajarnya kan sudah lewat 4 bulan. Lalu saha ini datang di bulan keempat, apakah sah abahnya Gina tuh menerima si saha? Sah. Karena lewat kesepakatan. Sah. Tapi syaratnya lewat 4 bulan itu tadi itu kada kawa lagi 4 bulan, ini harus langsung. Biniannya hakun kada gitu nah. Kamu orang bahari itu kayak apa? Orang bahari itu kan kada terlalu banyak pergaulan. Jadi apa ya? Ini datang nang ini. Ikam kayak ini, misalnya ini, ikam misalnya aku survei nah. Misalnya yang datang pertama pakai Supra X, eh kada kada. Misalnya yang datang pakai Mio Karbu, pakai Mio Karbu. 3 bulan yang ke depan, 3 bulan yang datang itu Xpander sebuah datang. Oh. Xpander. Logikanya aja kan, logikanya aja kan pernah Xpander kan Mio Karbu kan. Xpander. Mio Karbu kan 10 kilo mogok kan tahan lah. Apa namanya lah, ada ini daya, ini logika kadang memang kadang kehidupan tuh bisa berubah sedetik kan. Itu kan kalau kada banyak kada kan berpacaran 10 tahun sekalinya memutuskan tuh cukup berapa detik penentuan tuh aja orang akhirnya berubah pikiran apakah bisa kan berubah pikiran gitu. Misalnya berpuluh tahun pacaran dua pajar sekalinya datang berdatang seikung orang langsung kayak last minute ikam gol aja kan kayak MU lawan Bayern bahari itu kan last minute boleh kan last minute ikam Marc Marqueznya kalah berapa detik kan last minute itu kan bisa kalah gitu kalau ya itu memang. Nah, itu dulu kan. Jadi dulu tuh memang ada pembatasan itu memang. Itu memang ditentukan oleh kodi. Jadi bila orang berdatang itu dulu tuh dulu lah ini dulu kada kawa diambil itu tuh 4 bulan. Lewat 4 bulan apa? Duit tuh kada kawa dibuliki lagi. Tapi misalnya sebelum 4 bulan itu ikam bepadah kada jadi hanyar dibuliki. Tapi bila lewat 4 bulan itu jadi ampun sorang, untung nih kan. Nah, itulah itu satu halnya. Nah, setelah itu kan, nah jujuran ini, nah ini kan kita biaya, itu kan biaya. Ini nih kada kawa jua itu sepenyambat, sepenyambat kada kawa jua sepenyambat nang 150 ya. Nah, ini nih gini, orang tuh berpikir di mana batas kemampuan hidupnya. Nah, batas kemampuan hidup itu apa? Orang tuh biasanya mengukur tingkat kemapanan orang tersebut. Nah, misalnya kebiasaan orang untuk hidup tuh nya kawa menyediakan duit berapa ya kan? Misalnya orang nih kawa menyediakan duit 50 juta ya, berarti pendapatannya cukup untuk itu. Berarti nya kawa hidup dengan duit seitu kan artinya. Nah, jadi itu tuh jujuran tuh bukan apa, jujuran itu sebagai ibaratnya kayak ini. Kan orang menikahkan anak tuh kan mengalihkan tanggung jawab ya malah mengalihkan tanggung jawab. Ini anak binian selama ini kan ikam biaya kuitan ikam menguliahakan ikam mau menguliahakan. Itu kada sedikit duit lah. Bayar kos, bayar makan, bayar apa lagi? Bayar sepeda motor, bayar bensin, bayar bepacaran, bayar nukar HP kan. Itu berapa budgetnya kam? Labih lah 50 juta ya. Labih. Labih lah. Labih lah. Labih lah ya. Ikam HP kam apa? iPhone lah. iPhone kam tuh berapa? iPhone sih 14 juta lah. iPhone itu 14 juta. Berapa kali ganti iPhone ikam? Dua kali. Dua kali, 28 juta dah. Wah, wah. Belum lagi apa? Belum lagi apa lagi? Ikam besuntik putih pulang apa-apa kali yang macam-macam kan. Itu kada cukup sebujurnya kan. Bisa 100 ya kan. Tapi orang tuh mengukur tingkat kemapanan hidup. Makanya bahari itu orang misalnya kakanak yang masih anum ya kawin kan, itu wajar bibinian masih anum tuh kawin tuh. Kenapa? Karena lakinya memang ya sudah mapan, sudah bisi pehumaan. Makanya orang tuh bahari itu selisih itu berapa nah? Berapa tahun selisih rata-rata orang? 10. 10 tahun. 11 tahun. 10 tahun. 10 tahun, ada 9 tahun. Orang masih selisih 5 tahun tuh dianggap kurang anu kan. Jadi kadada anu, jadi kadada sih berondong tuh, berondong tuh ayo wahini kan. Nah, itu. Nah, jadi dahulu itu memang filosofi orang kadada istilah memulai dari nol ya kan. Ya memang ada istilahnya memulai dari nol ya kan. Ya kalau ikhlas aja memulai dari nol ya kada apa-apa. Iya kan? Nah, Tapi kalau nya memang ikam, tapi kalau ikam kesabaran ikam rendah, maksudnya tingkat kesabaran ikam rendah, tingkat kematangannya anu, memulai dari nol itu bukan jalan. Ya, nah, itu orang bahari bukan jalan. Karena apa? Karena badai mungkin lebih dari badai. Badai. Kan ikam kebiasaan hidup hedon segala macam kan, itu tuh kada kawa. Itu sedangkan ikam misalnya tahan aja mogok pakai Mio karbu ya kada apa-apa lah kan, misalnya mogok jereng-jereng ya, tamandak kan di anu, kada tekalahi kan. Nah, itu tuh pertimbangan. Jadi makanya bahari itu kenapa syaratnya itu begitu apa, begitu jujuran itu ujar orang harus lebih tinggi. Karena apa? Karena itu tadi, karena itu orang menghitung biaya menghidupi anaknya itu tadi, ya kalo. Nah, misalnya nih, misalnya kita hitung-hitungan, kita hitung-hitungan zaman ini, misalnya bubuhan ikam nih kan, menurutku kada relevan lagi 50 juta itu wahini. Sejuta. Aku coba aku hitung lah ikam biaya hidup ikam kuliah aja gin. Ikam betamu misalnya kapan sih betamunya pas kuliah. Ikam misalnya HP siapa yang HP anu, misalnya kayak si apa? Aku survei. Nadia, Nadia. Nah, Nadia, Nadia mana? Nadia, ya. Yang HP iPhone, yang HP iPhone. Iya, Nadia, ya. Nah, HP iPhone kan berapa? Berapa kali ganti HP kam sampai semester ini? Sampai semester ini berapa kali ganti HP kam? Mulai awal kuliah? Dua kali. Dua kali ja. Ini kita ukur lah. Berarti dua kali iPhone. iPhone harganya 12 juta ya, 12. Iya. 12 kali 2, 24. 24 kali 3 kali 5. Belum kasihnya lagi. 24 juta artinya. 24 juta. Ini HP-nya kan? HP-nya 24 juta. Nah, itu biaya hidupnya mengkos itu berapa artinya? Sebulan berapa kos? Berapa? 800, 800. Sejuta ya, kurang atas sejuta. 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 Itu sebulannya siapa? Sebulan. Sebulan. Kali 12, 12 juta. Kali 4, 14 bulan. Berapa? 12 kali 4 berapa? 13. 48 berarti. 48. Biaya kosnya 48 juta ya. 48 juta tambah berapa tadi? Tambah 24 berapa? 70-an. 70-an juta. Ah, mending dimodif kendaraannya. Dapat rumah mending. Nah, itu tadi kan. Aku jar abahnya menghidupinya, aku nukarkan HP-nya dua kali aja. Masa ikam, aku biasa nukarakan iPhone, masa ikam tukarakan apa? Tukarakan Vivo. Nah, itu tadi. Ini, nah, itu tuh gambaran lah. Itu logika menyusun, logika menghitung jujuran bilang. Itu logika bila kawin lawan anak bujang. Ini berlaku bagi anak bujang. Nah, beda lagi dengan Tapi lawan janda. Nah, lebih Nah, kalau janda kada perlu ada itu. Maka carilah janda. Nah, lebih berpengalaman. Nah, dalam mengurus rumah maupun keranjang. Nah, Wah, ini yang direkam gitu. Kan kau harus simpan. Nah, itu, tapi bila janda memang misalnya janda itu kada perlu lagi. Janda itu ya ini hakun kada. Pertanyaan. Anak satu kada apa-apa, Pak? Eh, Jarudin. Nah, kalau janda pertanyaannya hakun kada? Itu aja. Kayak Ricis tuh janda. Tapi kalau lalakian duda, lain kisah. Kalau lalakian duda itu berlaku normal. Nah. Misalnya lakian duda nih, kuitan biniannya, misalnya bujangan biniannya, manjujur 60 juta, ya sih itu pang. Jadi misalnya lakian duda tuh biar kawin berapa kali, ini tetap regulasinya tuh sama kayak itu tadi. Regulasinya tetap sama. Kamu bagaimana? Karena apa? Karena laki-laki itu ditentukan bagaimana dia memberi penghidupan. Nah. Makanya itu tadi, itu filosofi orang Banjar. Karena apa? Karena memang hidup tuh kada cuma ini perkara 24 jam, 24 jam kali berapa tahun nih kan, nah, itu kan. Ujar orang tuh kada cuma cinta sehari kan, kada. Nah. Ibaratnya pembuktiannya tuh setiap hari, kada nang di satu waktu aja kan. Nah, itu masalahnya itu. Nah, itu makanya jujuran tuh tinggi-tinggi itu kenapa? Itu bukan turunkan jujuran ya. Minta turunkan jujuran itu berarti itu tanda ketidakmampuan sebenarnya. Tanda ketidakmampuan. Makanya orang bahari itu kan kenapa jadi tuha, yang kawin itu tuha-tuha? Karena apa? Karena sampai mampu dulu hanyar, tapi bininya anum. Wah. Ibaratnya apa ya? Kesinambungannya itu kan. Nah, ini kan kenapa jadi banyak apa ya, banyak janda itu kan? Karena itu tadi, karena niat awal, karena niat tuh bisa berubah. Nggih. Niat awal handak dari nol ya kan, tapi seiring berjalannya waktu, Nggih. Karena hidupnya mungkin ekonomi. Badainya badai ekonomi, Nah, badai apa, badai sudah kada berduit, apa lagi sudah kada berduit, ada ketuju main dum lah, main Mobile Legend lah. Slot. Mencari duit, mencari duit kada bisa gitu lah. Lalu ke pengadilan akhirnya kan, nah itu. Nah, itu. Rungkat. Nah, itu serius. Nah, itu makanya di orang kan, makanya orang patokan orang itu bagaimana rata-rata penghidupan anak itu selama 2 tahun. Nah. Jujuran itu patokannya. Berapa biaya dalam 2 tahun menghidupi si anak ini tadi. Misalnya dalam 2 tahun aku membiayai anakku misalnya sekitar 50 juta, maka dipatoknya 50 juta. Misalnya dalam 2 tahun budgetnya di atas 60 juta, berarti dipakainya 60 juta. Nah, itu. Seitu anunya. Jadi kada ada istilah minta turunakan tuh kada. Ibaratnya minta turunakan tuh. Jadi kadang makanya ada sistem jujuran tuh seperti itu. Untuk ujian, uji kemapanan. Ini jangan dianggap remeh lah kemapanan ini, karena orang bahari itu memang ini minimal orang apa, seandainya inya tuh belum mapan, minimal orang tuh bisa apa, bisa behuma. Nah. Itu bahari inya nih mungkin belum mapan ya kan, belum mapan, tapi ada syarat satu bahari orang bisa behuma. Itu bisa behuma. Bisa. Bisa, bisa, bisa behuma. Kamu bisa behuma. Menanam banih. Menanam banih. Mau bertani, bisa bertani kan. Nah, skill bertani. Nah. Najak aja dulu nah, kayak apa? Nah, aku jujurnya udah bisa bang lah. Nah, ini apa nih? Bertani kan kayak berkebun gitu kan. Nah, itu skill memang. Jadi misalnya ada jaminan memang, ada jaminan apa? Jaminan untuk bertahan hidup. Bertahan hidup. Misalnya emang ini kan takutnya, ikam jujuran kada kawa membayar. Apa kebisaan ikam ya? Misalnya kebisaan ulun bisanya main Mobile Legend ya. Live streaming. Oh, diterima dah. Atau joget TikTok ya. Nah. Betul. Kawa lah tuh jadi modal dah. Kada kawa. Kawa lah itu. Kada kawa. Skillnya Mobile Legend lawan TikTok ya. Bisa apa? Teori. Oli motor. Ya itu banyak. Nah, lalu ada namanya masalah yang selanjutnya itu, nah, adat menetap sesudah perkawinan itu. Nah, ini adat menetapnya itu. Menetapnya itu memang, nah, ini ada perbedaan menetap. Jadi bahari itu orang ada istilahnya menetap selama 6 bulan di rumah kuitan binian. Habis itu setengah bulan, setengah tahun di rumah lalakiannya. Jadi itu tuh dulu tuh orang memilih, orang milihnya di mana. Nah, memilih itu artinya apa? Ikhlasnya di mana begana. Misalnya tapanas, telinga tuh tepanas di kuitan bebinian harus jadi pertimbangan, atau telinga tuh tepanas di kuitan lalakian bisa jadi pertimbangan. Makanya dari itu jarak 6 bulan, 6 bulan pilih di mana. Nah, ada orang dulu tuh memang berumah sorang tuh istilahnya tuh kada nang apa. Orang bahari itu berumah tuh kada nang jauh pada kuitan. Sini rumah kuitan, beulah rumah di higanya, di sebelah. Nah, kayak itu dulu tuh, kayak itu orang, cara orang berapa tuh, berapa, berpemukiman, bermukimnya itu kan. Nah, terus selanjutnya, nah, kita kembali tadi. Ini sentral lah, ini banyak terjadi kan. Nah, jadi misalnya kakak Fajar, Fajar umur ikam berapa ya? 21. Umur berapa? 23. 20 berapa? 21. Kamu lahir tahun berapa gerang? 2003. 2003 berarti 21 kan? Ya, 21. Nah, 21. Berarti mencari bini itu umur berapa? Di bawah ikam. Misalnya ikam umur 21 berarti minimal misalnya di bawah 5 tahun, berarti Nah, umur 16 tahun. Nah, cari bini umur 16 tahun. 16 tahun. SMP, Bang. Ada yang seorang 16 tahun. Nah, lawan bahari itu ada juga kayak ini. Orang tuh bahari misalnya orang tuh mengawinakan dengan ini dulu bahari kayak ini. Bahari tuh orang tuh kawin tuh bisa lawan sepupu sekali. Nah. Nah. Nah, jadi misalnya kawin dua sepupu sekali atau sepupu dua kali, nang jujuran itu tadi itu tuh kada berlaku. Itu tuh kawa batal. Nah, misalnya kuitan badangsanak kan, ikam bisi ading kan, misalnya aku bisi ading, adingku tuh bisi anak, aku kawinakan anakku lawan anak adingku tuh kawa. Sepupu sekali kawin bahari. Nah, itu tuh kawa kada memakai sistem jujuran selama penghidupan itu tadi. Karena apa? Karena sistem jujuran itu tadi, yang segala betalian segala macam itu tadi, itu aturan bila kawin lawan urang. Lawan urang itu artinya apa? Ikam tuh kada tahu sama sekali. Ikam kayak ini, misalnya Fajar lawan Fatimah nih, itu urang kan statusnya, urang. Sama kayak Gopar lawan siapa tuh? Lawan Adiba, Adiba. Lawan siapa tuh? Lawan Ismi kan? Lawan Ismi kan urang kan, iya. Urang kan. Nah, itu tuh berlaku ya itu tadi. Berlaku kan tarif penghidupan itu tadi kan. Makanya juga kan bervariasi, ada yang 100 juta aja kan. Kan jangan terkajut nih orang mana 100 juta. Berarti apa? Berarti penghidupan orang tuh si itu. Wow. Penghidupan orang tuh si itu berarti. Wow, wow, wow. Patokannya kan. Jadi juara solusinya apa? Solusinya apa? Kalau solusinya cari yang lain. Oh. Nah, misalnya nih, sini kan hendak kawin banar kalau misalnya lawan nang itu, misalnya jujurannya ketinggian, solusinya apa? Cari yang lain. Pakai sistem orang bahari, solusinya apa? Cari yang lain. Ganti, ganti. Cari nang hakun. Yang hakun sih berapa ke standar ikam beraninya, Gopar? Kada tahu, Pak. Ikam mau sehari ikam beraninya berapa? Nominal ikam kada takajut jujuran itu berapa? 50 juta. Iya. Sejuta juga. 30 ya. Nah, berarti Kecewa lawan binian teh. Oh, kecewa. Coba. Cobalah. Coba kene. Masanya kene. Masanya misalnya kan kene, apa ngarannya? Orang belum kawin tuh kan jatuh cinta tuh sekali aja lah. Tapi kan kalau belum kawin itu kan harus setiap hari, karena apa? Karena kene kan bisa berkelahi sehari, itu kan setiap hari anunya tuh kan. Ah, ya. Bukan perkara mudah kan itu. Misalnya tingkat ekonomi itu berapa jua kan. Misalnya kayak ini tadi. Jadi kamu harus menghitung jua, aku nih hidup berapa, HP ku iPhone, aku dua kali iPhone berarti 24 juta ya. Berarti aku kada kawa dijujur 50 juta, aku harus logis. Ya. Harus logis. Misalnya aku tiap bulan suntik putih berapa juta. Nah, ya. Nah, ya. Nah, itu orang bahari itu kayak itu. Makanya orang bahari itu kan mencari itu yang apa aja? Mencari jarang berbukalah dengan yang manis ya lah. Iya. Tapi berbukalah dengan yang mau itu lebih anu, lebih realistis ya kan. Yang mau itu nah. Misalnya yang mau 20 juta, oke, misalnya mau aja ya kada apa-apa kan. Aerox berapa? 30 berarti langsung 10 juta. Nah, ini kan menjual Aerox kan, jual Aerox misalnya. Nah. Jual Aerox. Jual Aerox. Pakai Mio am. Pakai Mio am ke mana-mana. Ganti Mio karbu. Mio karbu. Nah, tapi Mio karbu ini mahal baik. Anu apa ngarannya? Tapi itu tadi lah, tapi resiko yang itu tuh bila kawin lawan bujang. Tapi bila kawin lawan janda, Nah. Itu kada nih, yang penting jandanya hakun. Nah, realistis. Realistis kita dari yang Ya, itu kalau hakun. Tapi kalau lawan bujang itu tadi. Jadi ada dia, nah, misalnya ada lah boneka yang suah pakai sistem petalian, ada lah suah menghadapi sistem petalian, ada lah sepupu. Petalian kan lamaran gitu nah, bedatang kan sudah lah kan bedatang. Ini sudah, Pak. Berapa yang diberi jangka waktu, Gopar? Tuntung kuliah. Oh, tuntung kuliah berarti lawas kan? Berarti lawas. Oke. Nah, berarti lawas. Amin. Tapi syukur Gopar kada hidup di zaman bahari lah. Nah, di zaman 4 bulan lah. Imbah bedatang jangka waktu 4 bulan ya. Tapi misalnya di Martapura memang orang, kalau ada orang Martapura, 4 bulan, ya? Beberapanya memang diberlakukan orang 4 bulan kayak itu memang. 4 bulan memang. Tapi ini kayak kami ini kayak apa namanya, antara Banjar dan Jawa kayak Oh, gitu. Kesepakatan keluarga lah. Tapi kalau di Islam Adatnya. Kada boleh juga padahal. Tapi itu ditentukan kodi, makanya kodi menentukan. Nah. Jadi kayak ini, misalnya bahari kayak Mufti Jamaluddin bahari kawin lah. Mufti Jamaluddin itu kan si ini si itu datang satumat sehari, mungkin aku nak kawin ya. Apa naik ya sidin? Langsung esoknya kawin dinikahakan, kada bejujuran apa. Nah. Limbah itu sidin cus, imbah betiana nang bini, cus sidin langsung kan. Kena bapak dulu mintuhanya, kena bila anaknya lahir menuntut ilmu, kena suruhnya kepada ulun ya. Nah. Ulun tanggung jawab lah anaknya ya. Nah, kayak gitu kan. Tapi kalau buhan kita ini kabur kayaknya. Bila Handak nyamannya aja. Kada bulik lagi bisa buka. Bila anaknya datang, bisa tahu. Iya, ngarannya Gopar kada, ngarannya Udin. Nah. Nah, itu pola bahari lah, pola bahari. Nah, selanjutnya ada istilahnya, ada dulu tuh pernikahannya itu tuh berapa hari orang kan. Nah, itu. Nah, jadi ada misalnya dulu memang, nah, waktu Husin Qadri, Tuan Guru Husin Qadri itu mula fatwa selain 4 bulan sidin lah. Ada lagi aturannya itu apa? Jadi aturannya itu pernikahan itu cukup sehari. Jadi beda Jawa. Kalau Jawa berapa hari kan? 3 hari bemalaman tuh kan. Oke, 3 hari, Pak. Kalau bahari sidin sampai sebelum maghrib harus tuntung. Nah. Di Banjar kan. Itu Martapura dulu harus tuntung. Lawan apa? Lawan sunnah di sidin disederhanakan di sidin. Nah. Disederhanakan. Harus dipadahi nih. Itu tapi kan harus berlaku juga 4 bulan, jangan prasmanan ya. Amun ikam handaknya sistem itu, itu harus berlaku juga 4 bulan. Nah. 4 bulan. Berarti duit masuk. Kan 10% berapa? Kan kayak itu orang mengira, orang tuh masang jujuran tuh kan, misalnya aku sudah di pikiranku ini orang ini bedatang. Orang ini bedatang kan. Jaku nyambat duit petalian misalnya jaku 10 juta. Berarti nang bedatangnya harus tahu ini 10 persennya. Berarti 10 juta kali 10 berapa? 100. 100 juta. Seketika pernah. Ya. Nah, itu. Laki-laki termenung. Ada. Kan kayaknya hidup tuh kan harus di sikap positif. Nah. Misalnya lagi krisis, apakah ikam penganut berhemat atau penganut berhemat? Berhemat untuk berhemat. Berhemat atau berhemat? Pilih aja kan, itu perspektif aja. Misalnya jar urang ini 100 juta ketinggian ya. Itu tuh, tapi jangan dianggap ya, perspektif aja tuh. Tapi itu tuh mindset sebenarnya. Mindset aja. Mindsetnya ketinggian. Kan Aerox kan jual berapa kali kawa aja kan tercapai. Aerox baru dijual. Ini. Secondnya Aerox. 18. 18. Nah, misalnya kan menjual lampu kan putu karing misalnya Aerox ikam 10 juta misalnya kan bakasnya kan. Nah, misalnya putu karing. Kan mau depan kalau kan ku hargai 10 juta misalnya. Nah, itu. Nah, itu pola jujuran itu tadi kan. Tapi zaman Tuan Guru Husin Qadri sidin jadi kodi memang bahari kalau bisa disederhanakan di sini. Jangan terlalu banyak pengeluaran misalnya, karena ya itu kan tadi, walaupun tadi kan di sini biaya hidup 2 tahun, ada yang nyambat sini biaya hidup 3 tahun. Biaya hidup 3 tahun si anak ini itu pang jujuran. Nah, biaya hidup tuh apa? Kalau ini kan biaya hidup tuh kada kawa disalahkan jua kan, jujuran ketinggian. Karena apa? Karena biaya hidup orang makin tinggi. Nah, bujur. Karena bahari itu orang bisi lah iPhone? Kada. Kada. Bahari orang apa ngarannya, apa lagi, bayar kos lah? Kada. Kada. Kuliah lah? Kuliah lah? Kada. Kada. Bekendaraan lah? Bekendaraan lah? Kada. Kendaraannya apa pulang? Mio karbu kah? Aerox. Apa, apa, Scoopy, Scoopy minimal, Scoopy. Apa, apa? Baskin. Revo, Revo. Vega R. Vega R. Itu tuh lalakian misalnya pakai Vega R. Bahari kada pakai skincare. Kenapa? Apa, bahari kada pakai skincare? Nah, kada pakai skincare, kada suntik puting. Kada ada, kada ada apa nama yang panas matahari nih, apa namanya? Apa, apa? Apa? Supaya kada kena. Nah, ada itu. Lain. Kada kena panas matahari apa namanya? Kada hirang. Sunscreen, sunscreen. Nah, itu tadi patokannya kan. Makanya bahari itu orang, makanya ada 10.000 aja ya. Nah, duit pelangkahan, duit pelangkahan tuh berapa persen? Misalnya kan bisi kaka kalo, kaka kan belum kawin ya, duit pelangkahan tuh berapa? Patokannya jujuran. Misalnya jujurannya tadi berapa? 100 misal. Misalnya duit penjujur tadi kan 10%, kalau 10% dari total kan. Misalnya 100 juta berarti duit lamaran berarti 10 juta kan. Jadi ini sistemnya kayak inilah, kadang kayak bahari ini kita pakai sistem bahari, misalnya orang Martapura misalnya kayak itu pang. Duitnya tuh disimpan oleh si abahnya ini tadi, duit lamaran itu tadi. Nah, misalnya ada pelangkahan, berarti itu 5% dari itu. 5% berarti kan 5 juta. Si 100 juta kan 5 juta. Nah, 5 juta. 5 juta tuh dibayarakan lawan si kaka itu tadi. Tapi misalnya si kaka ini dalam waktu 4 bulan itu tadinya kawin, duit tuh harus dibelikakan. Oh. Dalam 4 bulan, ini kan dari 4 bulan, orang 4 bulan. Bila dalam 4 bulan itu kawin si kaka ini tadi, duit pelangkahan harus dibelikakan lawan si lalakian. Tapi bila inya kada kawin dalam 4 bulan nih, duitnya jadi ampunnya. Misalnya 5 juta, cukup lah nukar iPhone 5 juta. Cukup lah. Cukup ai. Duit pelangkahan nukar iPhone. Nggih, cukup. Apa? HDC lah. Nah, Nggih. ya gitu. Cukup. Itu anunya. Jadi pelangkahan tuh kada sembarang, kada asal sambat, kada kawa asal senang. Jadi faktor jujuran tuh yang dangsanak tuh mempengaruhi jua berapa. Jadi dari totalnya itu tadi. Nah, tapi mungkin kalaunya ilmu ini hilang, jadi orang seadanya itu jadinya. Nah, iya. Tapi ini ilmu orang bahari ini kan, ini Banjar Martapura bahari kan Banjar mengadaptasi Martapura itu. Nah. Nah, itu kan kalau Jawa aku udah tahu misalnya siapa. Nah. Mungkin kita wawancara dengan orang tua bahari, ini bahari itu, nah. Nah, bisa tuh, bah, rame nih. Cil, misalnya, Cil, Cil, pian kawin umur berapa aja? Aku kawin umur 8 tahun. Ya. Wah. Berarti sebelum berdarah. Masalahnya kayak ini, ikam tau lah, Tuan Guat tuh kan, bini Datu Kalampayan, Tuan Guat tuh kan. Tuan Guat tuh kan, makamnya kan ini Datu Kalampayan, ini Tuan Guat tuh lah. Tuan Guat tuh umur kawin lawan Datu Kalampayan tuh lah, umur berapa ya? Umur sidin, umur 11 tahun. Oh. Tuan Guat tuh kan. Ada kalau makamnya ini Datu Kalampayan lah. Ini Tuan Guat kan. Di sini Mufti Jamaluddin kan. Ini kan. Ini Tuan Guat lah. Nah. Nah, imbah itu Tuan Bidor. Nah, Tuan Bidor kan umur berapa? Umur 10 kan. Itu kan bahari kadada nang umur 20 kan memang. Tapi lalakiannya tuha lagi masalahnya. Kada nang berondong, masa ini berondong kan, ikam umur 10, lakiannya umur 9 tahun kan. Ikam umur 9 tahun bisa cari duit ya. Kada. Naik Aerox ya kada bisa ya. Nah. Besunat di balum. Nah. Masih taka dalam. Oke, jadi materi selanjutnya Udin, Udin, siapa lagi? Alifa. Siapa lagi? Selanjutnya Syarifah. Syarifah. Nah, tiga aja yang di depan. Udin, Alifa, Syarifah. Syarifah. Oke, sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.